El sonido era tenue, casi imperceptible entre el murmullo de la lluvia en la ventana. Don Román, como todos los días, se había sentado en su sillón de siempre, ese que ya tenía la forma de su espalda. La radio sonaba de fondo, como una compañía leal que no hablaba mucho, pero siempre estaba ahí. Tenía el volumen bajo, lo suficiente para no molestar, pero también para no sentirse tan solo. Hasta que una canción interrumpió todo. Una melodía suave, con guitarra y coros suaves, comenzó a sonar. Y bastaron las primeras notas para que el corazón de Román se detuviera. Era ella. Esa canción. La misma que sonaba en aquel verano del 68, cuando tenía poco más de 20 años y el mundo le parecía inmenso y posible. Cerró los ojos, y sin proponérselo, los años comenzaron a deshacerse como el humo del café caliente entre sus manos. La sala desapareció. La lluvia en la ventana se transformó en sol. El sillón viejo se volvió una bicicleta azul, y su piel, que ahora temblaba por el frío, revivía el calor de una tarde que llevaba medio siglo enterrada en su memoria. No sabía si sonreír o llorar. Porque esa canción no era solo música, era una puerta. Y al cruzarla, volvió a verla a ella. Era una bicicleta azul prestada, con las llantas un poco flojas y el asiento más bajo de lo normal, pero Román no se quejaba. Esa tarde no le importaban los detalles, solo el hecho de tener a Lucía sentada en la parte trasera, aferrada a su cintura con los ojos cerrados y la sonrisa desbordada. El sol atravesaba las hojas de los árboles del parque central, pintando sombras largas sobre el camino. No tenían un destino claro, solo rodaban sin prisa, esquivando niños, riendo como si el mundo no pudiera alcanzarlos. Era 1968 y el tiempo parecía suspendido en esa felicidad sin explicación. Lucía llevaba un vestido blanco con pequeñas flores azules y el cabello recogido en una trenza suelta que saltaba con cada bache del camino. En la canastilla de la bicicleta llevaban una bolsa de papel con 2 tortas envueltas en servilletas, una botella de soda y un pequeño radio portátil. Lo habían traído para escuchar música mientras descansaban bajo su árbol favorito. La que suene será nuestra canción, había dicho Lucía, como si supiera que algún día necesitarían un ancla en el tiempo. Y sonó. Aquella canción. La que, décadas después, volvería a sonar sin aviso para traerlo de regreso a ella. Al llegar al claro del parque, se tiraron sobre el pasto, aún riendo. Román la miró con esa intensidad que solo se siente una vez en la vida. Lucía jugaba con una ramita, haciendo trazos invisibles sobre su propia pierna, y de pronto, lo miró. ¿Qué piensas?, le preguntó. Román dudó. Quería decirle tantas cosas, pero solo dijo, que esta tarde no debería acabarse nunca. Lucía le tomó la mano y le dijo, entonces no la olvides. Nunca. Fue una promesa sin forma, sin papeles, sin juramentos, pero tan verdadera como el cielo abierto sobre sus cabezas. Esa tarde fue sencilla, sin dramatismos ni grandes gestos, pero quedó grabada como una marca suave en el alma de Román. Porque hay momentos que no necesitan ser extraordinarios para convertirse en eternos. La risa de Lucía, el calor del sol en su espalda, el sabor de la soda compartida, y aquella canción de fondo, todo eso regresó en un solo instante, muchos años después, con solo escuchar las primeras notas en aquella radio. La tarde siguiente fue distinta. El cielo se cubrió de nubes y el aire olía a tierra mojada. Pero eso no detuvo a Lucía. Llegó al parque con su impermeable amarillo y sus botas de hule, como si el clima no pudiera quitarle la alegría. Román ya la esperaba bajo el mismo árbol, con una chamarra prestada y un termo de café que su madre le había dado antes de salir. Cuando Lucía lo vio, corrió hacia él riendo, extendiendo los brazos como si fuera una niña. Te dije que vendría aunque lloviera, gritó. Y él sonrió como quien recibe una prueba de amor que no se pidió, pero se necesitaba. La lluvia comenzó suave, como un susurro. Se sentaron juntos, espalda con espalda, compartiendo el termo de café mientras la radio sonaba dentro de una bolsa plástica colgada del árbol. La canción volvió a sonar. Lucía, sin mirarlo, dijo, cuando seamos viejos,
vamos a recordar esto. Y cuando la vida se nos ponga fea, vas a cerrar los ojos y vas a volver a este momento. Román no respondió de inmediato. Solo la miró, empapada y brillante, con gotas en las pestañas y el alma en las palabras. Y entonces dijo, si algún día me pierdo, encuéntrame en esta canción. Esa frase no era una promesa cualquiera. Era una llave. Un refugio. Porque en ese instante ambos entendieron que, pase lo que pase, siempre habría un lugar seguro al cual volver, la memoria compartida. Siguieron hablando de sueños, de planes, de posibles viajes que tal vez nunca harían. Hablaron de tener una cafetería juntos, de vivir cerca del mar, de tener una hija a la que le pondrían el nombre de la abuela de Lucía. Todo bajo la lluvia, todo como si la vida fuera una película donde ellos decidían el final. Al despedirse, Lucía se paró en puntas y le dio un beso rápido, casi torpe. Luego corrió hacia la calle, mojándose aún más, y volteó a verlo desde lejos. No olvides la canción, gritó. Román la vio desaparecer entre la neblina, con el corazón latiéndole fuerte, sin saber que ese sería uno de los últimos días en que la tendría tan cerca. Porque hay promesas que nacen para resistir el tiempo, pero no siempre el destino. La estación olía a carbón húmedo y despedidas. Román sostenía en una mano la carta de admisión a la universidad en la capital, y en la otra, el boleto de tren con fecha de partida inminente. Lucía estaba frente a él, con los labios apretados, luchando por no mostrar la tristeza que le quemaba el pecho. Habían hablado del futuro tantas veces, pero ninguno pensó que ese futuro los pondría en direcciones distintas tan pronto. Son solo 4 años, intentó decir él, pero sonó como si tratara de convencerse a sí mismo más que a ella. Lucía no lloró. No hizo escenas. Solo asintió con la cabeza, le acarició la mejilla y le dijo, hazlo bien. Aprende. Vive. Pero no me olvides. Román prometió escribir, prometió volver cada verano, prometió más de lo que sabía si podría cumplir. La verdad era que tenía miedo. Miedo de irse y miedo de quedarse. Miedo de perderla y miedo de atarse. Tenía 21 años y el corazón partido entre el amor que lo había hecho sentir vivo y los sueños que ahora lo llamaban desde otras tierras. Cuando el tren silbó, Lucía se adelantó y le puso entre las manos un pequeño sobredoblado con su letra. No lo leas hasta que estés lejos, dijo. Y sin darle tiempo de responder, lo abrazó fuerte, por última vez. El abrazo fue corto, pero eterno en su memoria. Subió al tren con los ojos vidriosos, y desde la ventana la vio dar un paso atrás. No saludó con la mano, no gritó su nombre. Solo se quedó ahí, firme, con el rostro sereno y los ojos llenos de todo lo que no se dijo. Román abrió el sobre al llegar al primer pueblo, ya con el tren en marcha y la distancia marcando su destino. La nota decía solo una frase. Si algún día te pierdes, ya sabes dónde encontrarme. La canción seguía sonando en su cabeza, como un eco suave. Y en ese momento entendió que no era una despedida cualquiera, era una pausa. Una de esas que la vida impone, sin preguntar, para que uno descubra lo que realmente vale. Román volvió al parque una década después. Había terminado la universidad, había trabajado en varias ciudades, incluso se comprometió una vez, pero nunca dejó de pensar en ella. La vida le había dado muchas cosas, pero también le había quitado el hábito de soñar. Hasta que un día, sin razón aparente, despertó con la necesidad urgente de volver a aquel lugar donde había sido feliz sin saberlo. Empacó una maleta ligera, compró un boleto de regreso y se paró en la misma estación donde la vio por última vez. El tiempo no había sido generoso con los muros, pero el banco de madera seguía ahí, con el respaldo astillado, y su recuerdo intacto. Al llegar al parque, el árbol donde solían sentarse seguía firme. El mismo viento, los mismos pájaros, el mismo silencio amable. Román se sentó, mirando a su alrededor como si esperara verla llegar en bicicleta, riendo con las manos en alto. Había traído el radio portátil que aún conservaba, aunque ya no funcionaba. Solo por tenerlo en las manos. Por sentirla cerca. Esperó.
Una hora. Luego 2. Caminó por los senderos donde antes compartieron secretos y bromas. Preguntó en la panadería si conocían a Lucía. Nadie recordaba su nombre. En el viejo vecindario, donde vivía su familia, todo había cambiado. Nadie supo darle razón de ella. Los días se convirtieron en semanas. Volvió al parque cada tarde, con la misma ropa, como un ritual. A veces se convencía de que ella estaba por llegar. Otras veces, pensaba que tal vez había olvidado la canción. O tal vez había decidido no volver. Y aunque nunca recibió una carta ni una señal, algo dentro de él le decía que Lucía no lo había olvidado. Simplemente, la vida se había interpuesto. Como tantas veces lo hace. No siempre hay culpables. A veces, solo hay caminos que no se cruzan. Pero cada vez que la canción volvía a sonar, en un taxi, en un café, en la radio vieja de algún taller, Román cerraba los ojos y sonreía. Porque aunque el reencuentro no llegó como él lo soñó, Lucía seguía viva en el único lugar donde el tiempo no podía alcanzarla, su memoria. Y en ese rincón sagrado, su risa seguía intacta, su abrazo seguía tibio, y su promesa seguía cumpliéndose, cada vez que volvía a buscarla en aquella melodía. Esa mañana, Román se despertó con el corazón agitado. Había soñado con ella. No como en los viejos tiempos, sino como si aún estuvieran esperándose. En el sueño, ella estaba sentada bajo su árbol, con el vestido blanco y los cabellos al viento. Le sonreía sin decir nada, como si supiera que él aún la buscaba. El sueño le dejó un nudo en la garganta. Se levantó despacio, preparó su café, encendió la vieja radio que milagrosamente aún funcionaba, y se sentó en su sillón de siempre. Justo cuando comenzaba a rendirse a la rutina del silencio, la canción volvió a sonar. No fue coincidencia. Fue destino. Fue ese hilo invisible que une a las almas que se han amado de verdad. Y al escucharla, no lloró. Cerró los ojos y permitió que su mente regresara al verano del 68. La bicicleta, el parque, la lluvia, la estación. Todo volvió con una claridad que dolía y sanaba al mismo tiempo. En su rostro, ya curtido por los años, se dibujó una sonrisa serena. No tenía certezas, ni pruebas, ni noticias. Pero lo sentía, Lucía también lo recordaba. En algún lugar, quizá muy lejos, quizá en otro mundo, también cerraba los ojos cuando sonaba esa canción. Los días siguientes, Román comenzó a escribir. En libretas viejas, con letra temblorosa, escribió cada recuerdo, cada risa, cada promesa. No para publicar nada, ni para dejar un legado. Lo hacía por ella. Por él. Por lo que alguna vez compartieron. Por lo que aún vivía en lo invisible. Las palabras se convirtieron en un puente. Cada línea era un reencuentro. Y cada vez que la canción sonaba, la historia se completaba un poco más. Porque hay amores que no necesitan un final feliz para ser eternos. Hay promesas que no se rompen, aunque la vida cambie de ruta. Y hay canciones que no solo traen recuerdos, traen de vuelta lo que creímos perdido. Román lo supo entonces, con absoluta claridad, no estaba solo. Nunca lo estuvo. Porque en algún rincón del tiempo, él y Lucía seguían pedaleando aquella bicicleta, bajo el sol del 68, con el corazón lleno y la canción sonando de fondo.